Góða daginn, ég heiti Guðni Elísson og er prófessor í íslensku menningardeild og er greinarformaður í kvikmyndafræðinni og ég ætli í dag að kynna meistaranámið hjá okkur og segja ykkur svolítið frá því, þetta er tiltölulega nýtt nám, það byrjaði bara núna í ár þannig að við erum að fara siglina á annað árið og í nýbirtri stefnu íslenska ríkisins í kvikmyndamálum, þá er kvikmyndinni líst sem menningarafurð sem sameinar krafta margar ólíkra listgreina, frásagnarlistar, leiklistar, tónlistar, myndlistar, klippingar og hönnunar, auk sérhæðrar tæknivinnslu. Og í einhverju skilningi orðsins þá má segja það að þetta sé, þetta margslungna eðli kvikmyndalistarinnar, það endurspeglist svolítið í námsframboðinu hjá okkur og áherslunu sem við erum með því að við setjum námið saman af ólíkum sérsviðum, bæði kvikmyndafræðinga, bókmyndafræðinga, listfræðinga og menningarfræðinga en við leggjum líka talsverða áherslu á það að kynna ýmsa þætti sem tengjast sagnfræði, trúarbragðafræði, heimspeki þannig að námskeiðin hjá okkur eru annars vegar svona hreinræktuð kvikmyndafræði námskeið en líka námskeið þar sem er leitast við að draga saman þessa ólíku þætti, skoða mörk trúarbræða og kvikmynda eða bókmynda og kvikmynda og svo framvegis. Og eins og í bíanáminu þá leggjum við senn áherslu á það að greina einstakar kvikmyndir og lesa þær, túlka þær, setja þær í samhengi en við leggjum líka áherslu á það að skoða kvikmyndir innan sín svona menningarlega og sögulega samhengis og þeir nemendur sem koma til okkar í meistaranám, þeir byggja auðvitað á því að þeir eru búinir að koma sér upp grunnþekkingu í bíanáminu, hafa tekið kvikmyndafræði sem aðalgrein eða aukagrein og eiga því kost á því að sína sko aukið sjálfstæði þegar það kemur að nálgunum sínum á viðfangsefnið og kennslan fer auðvitað ekki bara fram í fyrirlestrum heldur í samræðu nemenda og kennara og við leggjum á meistarastiginu líka talsverða áherslu á þetta þróttmikla og öfluga félagslíf sem nemendur í kvikmyndafræðinni held ég þekkja allir nú þegar. Ef ég vík aðeins að samsetning og skipulagi í námsins þá er þetta meistaranám og flest meistaranám við Háskóla Íslands er 120 einingarnám. Þeir eru ekki til fyrirstöð að nemendur tæki meira en 120 einingar en það er 120 eininga svona grunnskilda til þess að ljúka náminu. Og kvikmyndafræði námið hjá okkur það er eiginlega að hugsa þannig að 90 einingar af náminu eru þá sótt í þarna kvikmyndafræðina sjálfa eða í rauninni í kennsluskrána sem er auglýst á hverju ári í kvikmyndafræðinni þar sem nemendur geta þá tekið námskeið sem eru merkt kvikmyndafræðinni eða námskeið sem eru nefnt sko, þetta er kennt við bókmyndafræðina þetta er þá KFI námskeið eða ABF námskeið eða menningafræði námskeið og rauninni er stóri munurinn á ABF námskeiðunum og kvikmyndafræði námskeiðunum bara fyrst og fremst sá að kennarinn sem heldur utan ABF námskeiðin hann kemur úr almennu bókmyndafræðinni en það eru námskeið sem eru líka stórum hluta fókusera á kvikmyndir þannig að þá er kannski verið að skoða á einhvern hátt vensl bókmennt og kvikmynda skoða eitthvað tiltekið svið og þá eru lesna bæði skáldsögur og horta á kvikmyndir og það er greint. En þannig að þetta er sem sagt 90 einingarnám. Innan þessa 90 einingarnáms taka svo nemendur 30 til 60 eininga 30 eða 60 eininga meistraritgerð, flestir taka 30 einingar sem þýðir þá það að þau taka 6 námskeið innan dagskránar. Svo er eitt 10 eininga námskeið sem heitir fræðaiðja og rannsóknir sem er svona undirbúningsnámskeið fyrir meistraritgerðina og svo geta nemendur tekið 20 einingar að auki annar staðar. Þetta er tiltölulega auðvelt að skilja og flestir sem hafa lokið grunnnáminu hjá okkur eða ekki í miklu vandræð með átt að sjá því hvernig þessi samsetning fer fram.
svona dæmi námskeið sem hafa verið kennt í kvikmyndafræðinni núna á meistrastigi, námskeiðin í ár og námskeiðin á næsta ári. Þá má nefna þessi hérna sem þið sjáið hérna fyrir framan ykkur. Námskeið reimleikahús í bókmenntum og kvikmyndum, námskeið arfleifða myndir, byltingar kvikmyndir, orgina í kvikmyndum, sjónvarpsþáttaraðir á 21. öld, konur í íslenskri kvikmyndagerð, námskeið sem gengur út á umritun og endurritun bókmenntarfsins, meðal annars ólíkar birtingamyndir, klassískra frásagna í kvikmyndum, víkingakultúr, víkingamenning, stafrætt nútími, norræna bíóið, hinsegin fræði og kvikmyndir og svo kvikmyndasaga og safnamenning. Þetta bara svona dæmi námskeið sem við höfum verið með á síðustu tveimur árum og við reynum alltaf að stokka þetta vel upp þannig að það á ekki vera neins skörn á milli ára þannig að nemendur eiga að geta fundið alveg nóg við sitt hæfi þarna inni. Annað sem má kannski nefna líka er það að á meistrastiginu þá verður haldið áfram með, þá hafa nemendur áfram tækifæra á því að skrifa kvikmyndadóma sem birtast þá á Hugrás, þeir taka þátt í hlaðvarpinu, það er hægt að nýta sér ýmis tækifæri þar sem jafnvel er hægt að vinna áfram sem rannsóknarverkefni en þetta kannski eitthvað sem flestir nemendur sem eru á farin á meistrastigi þekkja mjög vel af B-stiginu og þar kannski ekkit að ræða í þaula tækifæra námu loknu eru allskyns, þetta er bara almenn menntun fyrir alla þá sem vilja auka á þekkingu sína og skilning á mannlegum samskiptum og listrætni tjáningu. Þetta gerir fólki kleift að vinna við fjölmiðla, við auglýsingastofur, við útgáfu starfsemi hverskonar og menningarstarfsemi, við kennslu, markas og sölustarfsemi og svo framvegis. Svo geta þetta nemendur haldið áfram og farið í doktorsnám og það eru ýmsir nemendur sem hafa gert það. Þegar þó að þau hafi ekki farið í gegn hjá okkur á þarna meistrastiginu kvikmyndafræðinu því að kvikmyndafræðin er svo ný þá voru, höfum við haft nemendur sem hafa farið í gegnum bókmyndafræðin og þaðan yfir í doktorsnámi í kvikmyndafræði. Að lokum á nefna að þau ykkar sem hafið áhuga á því að kynni hvort að frekar þegar ættu að skoða kvikmyndafræðina á Facebook, þegar ættu að skoða nemendafélagið Rýnin á Instagram og engar stjörnur á Twitter. Námskeiða úrvalið fyrir næsta vetur er komið á kennsluskrána, farið bara inn á meistrastíð og skoðið kvikmyndafræðina þar, nýtið ykkur netspjallið og talið við nemendur námið og svo alltaf hægt að hafa samband við skrifstofu hugvísindasviðis ef það vakna einhverjar spurningar. Þar er mjög hæft fólk sem getur aðstoðað ykkur nánasmið og leistur öllum ykkar vandamálum myndi ég segja, mér skoðið sér tengjast náminu. Umsóknarfresturinn er til 15. apríl og hvetjum ykkur til þess að sækjum, þið getið alltaf haft samband við mig líka ef það vakna einhverja spurningar á netfanginu mínu. Ég heiti Guðni Elísson og þið getið bara flett mér upp á starfsmanna listaháskólans en ég ætla bara að láta þetta duga og þakka fyrir mig. Bless.